Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Raden Sasak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita membahas manasik umrah sesuai dengan tuntunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, terlebih dahulu kita akan sama-sama mempelajari dan mengetahui sejarah singkat umrah yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menjadikan sirah dan sejarah untuk mengetahui dasar daripada pendalilan ibadah tersebut. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah sebanyak 4 kali. 3 kali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan ibadah umrah di bulan yang sama, yaitu pada bulan Zulqa'dah, dan 1 kali umrah yang dilakukan bersamaan dengan haji beliau. Dalil-dalil yang menguatkan perkara itu diantaranya Ibnu Qatadah radhiyallahu an bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah 4 kali, semua pada bulan Zulqa'dah, kecuali umrah yang dilaksanakan bersamaan dengan haji beliau. Imam Bukhari beserta Muslim meriwayatkan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, umrah Hudaibiyah atau saat terjadinya perjanjian Hudaibiyah di bulan Zulqa'dah, umratul qada atau umrah yang dilakukan pada bulan berikutnya terjadi pada bulan Zulqa'dah. Berikutnya umrah di saat beliau melakukan perang Hunain di Ja'ranah, beliau lakukan di bulan Zulqa'dah dan membagikan ghanimah. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah 4 kali dan semua di bulan Zulqa'dah, kecuali umrah yang dilakukan saat beliau berhaji. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah pertama beliau tepatnya pada tahun ke-6 Hijrah, bertepatan dengan tahun 628 Masehi. Bermula dari kerinduan para sahabat yang berhijrah bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kota Makkah menuju Madinatun Nabawiyah, kerinduan akan Baitullah, kerinduan akan sanak famili yang telah lama ditinggalkan. Bertepatan juga dengan mimpi-mimpi yang datang kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah ingin mewujudkan mimpi beliau tersebut. Sebagaimana yang kita sama-sama ketahui, sesungguhnya mimpi para nabi adalah wahyu. Inna ru'yatul anbiya al-wahyu. Mimpi-mimpi para nabi adalah merupakan satu perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mewujudkan mimpi beliau ini dengan melaksanakan umrah pada tahun ke-6 tersebut bersama 1.500 sahabat yang lengkap dengan memakai kain ihram serta membawa binatang-binatang kurban atau hadyu. Pada umrah pertama yang dilakukan oleh baginda Nabi ini terdapat 1 ganjalan yang salah dimaknai oleh penduduk Makkah itu sendiri atau oleh orang-orang Quraisy, bahwasanya memaknai kedatangan Rasul, kerinduan baginda Nabi ingin melaksanakan tawaf di Baitullahil Haram sebagai bentuk ingin menguasai kota Makkah. Maka perjalanan baginda Rasul ini kemudian tercekal tepatnya di satu tempat yang bernama Hudaibiyah. Orang-orang Quraisy mengutus orang delegasi ulung, pemuda ahli runding yang sangat hebat lagi handal. Dialah Suhail ibnu Amr. Begitu melihat delegasi yang diutus oleh orang Quraisy adalah Suhail ibnu Amr,
Maka baginda Nabi tersenyum, bahkan berdoa kiranya urusan mereka dengan orang Quraisy dimudahkan oleh Allah. Karena makna Suhail itu berkata dari kata sahlun dengan makna mudah atau dipermudah. Akan tetapi Suhail ibnu Amr memanglah seorang delegator yang sangat handal lagi cerdik. Di antara kesepakatan awal yang ditulis oleh Zaid ibnu Thabit adalah Suhail ibnu Amr menolak ketika Rasulullah memerintahkan untuk menulis. Pada alinea pertama tertulis Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Muhammad, kata beliau, aku mengenal adanya Allah, tapi aku tidak mengenal namanya Rahman dan Rahim. Karena sebagaimana yang kita ketahui bahwasanya Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah sifat mulia dari Allah Subhanahu wa taala yang tercantum dalam Asmaul Husna. Sehingga kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan agar alinea pertama tersebut ditulis Bismikallahumma. Pada alinea akhir ketika terbentuk satu perjanjian, baginda Nabi mengatakan, min Muhammad Rasulullah. Muhammad, aku kenal engkau sebagai anak daripada Abdullah. Aku tidak mengenalmu sebagai utusan Tuhan atau utusan Allah. Hambatan yang diterima oleh baginda Nabi pada saat itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dibenarkan melaksanakan umrah pada tahun itu, tapi dibenarkan untuk melaksanakan umrah pada tahun berikutnya. Kemudian perjanjian juga yang dilakukan pada saat itu adalah baginda Nabi menyepakati genjatan senjata dari pihak Quraisy ataupun penduduk Madinatun Nabawiyah. Orang-orang yang berhijrah dari Makkah menuju Madinah wajib dikembalikan. Akan tetapi orang-orang Madinah yang menuju Makkah maka tidak dibenarkan untuk dikembalikan menuju Madinah. Secara tekstual perjanjian ini orang-orang Islam, akan tetapi dialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengetahui segala apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Terbukti dengan Allah mewahyukan atau menurunkan satu ayat dari surat Al-Fat ayat yang ke-27. Allah berfirman, laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulanna masjidal harama insyaallahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafu fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dzalika fathan qariba. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan membuktikan kepada Rasulnya tentang kebenaran mimpi bahwa kamu Muhammad akan pasti memasuki kota Makkah jika Allah menghendaki dalam keadaan yang aman, dengan menggundulkan rambut kepala, memendekkannya, sedangkan kalian tidak merasa takut. Maka Allah mengetahui apa yang tidak kamu ketahui, dan selain itu dialah yang memberikan kemenangan dalam waktu dekat. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menerima perjanjian yang terlihat memihak kepada Quraisy. Akan tetapi Allah menjanjikan kemenangan kepada baginda Nabi. Terbukti pada tahun ke-8 Hijrah Allah memenangkan Islam dengan menaklukkan kota Makkah, dengan Allah berfirman, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Serta ayat berikutnya yang menunjukkan kemenangan akan umat Islam. Umrah pertama baginda Nabi sekali lagi pada tahun ke-6 Hijrah, yang beliau kemudian karena sudah datang dengan berniat untuk umrah, pada saat itu pula Rasulullah kemudian bercukur yang kita kenal dalam ilmu fiqih dengan sebutan tahallul ihsar, atau baginda Nabi kemudian tidak melakukan tawaf, tidak melaksanakan sa'i, akan tetapi karena darurat yang begitu besar di depan, Rasulullah bercukur
dengan bertahallul ihsar. Umrah kedua baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pada tahun ke-7 Hijrah. Bersamaan dengan 2000 para sahabat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Makkah. Begitu memasuki tempat tawaf, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan teriakan, mendapatkan cemohan dari penduduk Makkah yang melihat pada saat itu baginda Rasul datang dengan para sahabat dengan keletihan. Maka mereka berteriak untuk mengkucilkan, bahkan meyakini tawaf yang dilakukan oleh baginda Nabi tak akan terselesaikan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kegagahannya memerintahkan para sahabat untuk membuka bahu sebelah kanan yang kita kenal dengan idtiba atau sunnah di dalam tawaf dengan membuka bahu kanan. Memerintahkan pula kepada para sahabat untuk berlari pada 3 putaran pertama yang dalam tawaf kita kenal dengan ar-ramal. Inilah 2 dasar kenapa saat ini kita diperintahkan untuk membuka bahu kanan serta berlari pada 3 putaran pertama di waktu tawaf. Umrah ketiga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ketika beliau berhaji, yang tentu pada saat itu baginda Rasul melaksanakan umrah bersamaan dengan haji beliau. Umrah yang keempat adalah umrah yang dilakukan dari Ja'ranah ketika baginda Rasul memenangkan perang Hunain yang beliau sendiri menjadi panglima perang. Beliau memasuki kota Makkah sebagai bentuk kecintaan beliau dan kemudian beliau memasuki kota Makkah dengan berihram. Ini adalah merupakan sumber dasar ibadah umrah itu sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah sebanyak 4 kali. Umrah pertama pada tahun ke-6 Hijrah yang beliau gagal, akan tetapi beliau tetap bersyukur karena sudah berniat. Kemudian umrah kedua yang kita kenal dengan Umratul Qadha yang dilakukan pada tahun ke-7 Hijrah bertepatan 629 Hijrah. Umrah keempat yang dilakukan oleh baginda Nabi bersamaan dengan haji beliau. Dan umrah yang keempat adalah umrah yang baginda masuk dari Ja'ranah pasca perang Hunain. Para pendengar, kawan Raden Sasak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perlu kemudian kita mengetahui sirah dan sejarah umrah ini sebagai landasan dasar kita untuk beribadah. Karena umrah ini ataupun haji begitu banyak tercantum di dalam Al-Quran serta sunnah. Kalaulah kemudian haji adalah merupakan rukun kelima daripada pembinaan Islam itu sendiri, maka tentu umrah ini adalah satu ibadah yang sangat mulia yang memiliki kelebihan tersendiri. Perlunya kita mempelajari manasik umrah sesuai dengan tuntunan berhaji baginda Nabi. Ini diterangkan dalam satu hadis yang sahih yang Rasulullah memerintahkan kita untuk mempelajarinya. Baginda Nabi bersabda, "Khudhu anni manasikakum." Ambillah kemudian tata cara berhaji ataupun umrah kalian yang dikenal dengan manasik. Ambillah semua itu dari bagaimana baginda Rasul mengerjakannya. Hadis ini senada ketika Rasulullah mengatakan, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana melihat aku salat. Pentingnya kita mempelajari ibadah umrah atau ibadah manasik ini. Allahumma ya Allah, sama-sama bahas. Ya Allah, kami datang dari negeri yang jauh. Singkat. Kami datang dengan meninggalkan sana keluarga kami. Kami datang untuk menuju ridha dan rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Subhanahu wa ta'ala.